Hasteni medical no teibo kuchugo twlangna bagwi nai tongkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tabuk khe teisa haino hai hasteni second referral sakam nok IGM ni phaising kok silchamung kasakha. Saimankha patimungo kwraksani aichugo Belabarni tongnai Akash Biswasni bihik sak kupulung Papiya Dasno IGM sakam nogo tubui phaikha. Swrangsalo chwrai bamani ulo buma tei chwrai kahamno tongo hwnwi sakam nokni bwkhaktwi saklai rijakha. Phiyaba aboni ulo atumsa khe bumani sakrok hamya wngmani nugwi mankha. Bini operation khlaimani thai phuliwi sai tongkha. Hama bo kaham khe naimaya wngwi tongkha nukhungni hamjwk. Abo hai jorao nokni bororok IGM sakam nokni naikolnairokni thani tamo wngkha sai mana bagwi thangkha, phiyaba sakam nokni bwkhaktwi mungsa bo saliya nokni bororokno. Abono twiwi kok banglaiwi police bo phaikha. Police joto patimung saimanwi puila nukhungni hamjwkni sakrok hamtun, aboni ulo sep naharjaknai hwnwi saklaikha. Aboni ulo sak hamya Papiya Dasno GB sakam nogo refer khlai rikha. GB sakam nogo phaiwi Papiyani nokni bororok saimankha, chwrai bamani jorao IGM sakam nokni sak naikolnairok operation ni thaio kaham khe sili khlailiya hwnwi, aboni bagwino a thai phuliwi sakha. কি কইছে? জিবিতে আনার পর চিকিৎসকরা কইছে যে যখন হ্যার সেলাই করছে, তখন হ্যার ভিতরে রক্তর যে নালীটা আছে, এটা বন্ধ করা হয়েছিল না, যার কারণে হ্যার পুরো ব্লাড বাইরিয়া ভিতরে জন্মা, হ্যার ডেলিভারি যে জায়গা দিয়ে হয়েছে, এই জায়গা ফুলিয়া হ্যার শ্বাস মাস পুরা সিরিয়াস, মানে হ্যার জান বাঁচছে যে এটাই অনেক ধন্যবাদ ডাক্তার জিবিতে আওয়ার পরে দিয়া। এখন আমরা যখন আইজিএম কইছি ডাক্তাররা যে যেহেতু আপনারা ভুল হয়েছে, তাহলে আপনারা এটা সুস্থ করে দেবেন। এবার কিভাবে করবেন, কই নিয়ে করবেন, এটা আমাদের অবশ্যই না। আমার সামনের রুগীটা সুস্থ, বাচ্চাও সুস্থ, তাহলে কেন সব পুরা ব্লাড বাইরে পেটের ভিতরে ওই পেটের ওই জায়গাতে জন্মা, মায়ার শ্বাস মাস পুরো বন্ধ হয়ে গেছে। এখন অবস্থা কিরকম? এখনো সিরিয়াস অবস্থা, এমন কোনো সুস্থ না, মোটামুটি একটু ভালো, মানে করছে যে তারা একটু, তারা সিরিয়াস হয়েছে, প্রেশার খুব হাই, এখন অসুস্থ হয়েছে, কথা বলতে পারছে না। একটা আইজিএম একটা এত বড় হসপিটাল, এটার মধ্যে এই ধরনের একটা ভুল। আমরা প্রশ্ন তো এটাই যে আইজিএম এত বড় একটা হসপিটাল, এত ভালো একটা নামি হসপিটাল, যার মধ্যে সুস্থ হওয়ার কথা, সুস্থ মানুষটা কিভাবে অসুস্থ তারা করতে পারে? তারা সাধারণ একটু ভুলের কারণে আজকে সুস্থ একটা মানুষ অসুস্থ হয়ে মৃত্যুর সঙ্গে লড়াই করতেছে, যেটা কয় জীবন মরণের সঙ্গে লড়াই করতেছে এখন। A salo GB sakam nogo sak hamya wngjak Papiya Dasni nokni bororok saklaikha puila sak hamtun Papiyani, aboni ulono mamla yago nahanai IGM sakam nokni phaising hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.